Ingdeng 38 Phuthong Long-e Sarpo aphan karcho asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langmepi Open Stage athengno ingdeng 38 kechok Phuthong Long-e Sarpo aphan karcho asai kedengpon. Bangso asai along sarbangpho lapen rong arat atum chirung cherek pensi labangso asai pachunpon. Adap porphai sirkep pen pangchengsi arnisi apharman karcho asai dengpon. Thong Long-e Sarpo aphan karcho lapen hirjume kachohang pulote ahirjume seta long. Bangso along-e Thong Teron si kesom tekang. Karcho along sarbangpho lapen Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi lapen Rongkhang Mondol Financial Borson Timung chetongdun. Lapen Long-e Sarpo karcho aboha ahem prapjin pen nangpinangji pu kachiningri ta padopon. Karcho along osomar atum aphan kepathu anatthu ta alangtum bipon. Arni kangsam Lunkan Amalen ingpupon ta pado, lasonsi arnisi apharman karcho mesen pen pajutpon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. To tangte nanglitum labangso along-e along kopi atarik si nanglitum aningkanvang ta katalon ponbom? To abangke aton lo nelitum. Laso arnam kelongcheng abangke nelitum 1978 aningkan pensi nelitum rong pajisik. Penke sirkep kevangthu aningkan abangke, sirkep aningkan abangke nelitum choklem chodamlo. 20 aningkan pen abangke keso ko-un-e nangklanglo. 22 aningkan pen abangke lodep uche pu alanglitum charjulo. Lasi laso a-Long-e Sarpo arnam nangcheklangdunlo. Ai nephan nerdom nerji, nangthok nangjir te rong rup so su ponte nelitum raiji. Anmat nelitum sarbangpho pen chingvai chingsailo. To tangte arnam akam po itum klemdet nang. Si chirung cherek jakong horang pen choklem chodamsi thokjirlo. Pen ako asapso keme avarsai vangchet vangchet bomlo. 25 aningkan abangke, 1925 aningkan abangke nelitum rat pen ako isi pangdang ponthuchet si nelitum chirung cherek pen ta klem pon iklo. Lapen non anta nelitum pining anke ingdeng 38 an nangle-iklo. Bonta ne neli rup asorsi chirung cherek lok pensi non anta nelitum pichun bomlang. Pine sorkar asor le mane CM le isi aphan nangchedung nangthak puta ave, mane MP puta ave, nelitum kachiningridun dak rai ri. Lasi nelitum bikhe koi kachor kangtung abangke, labangso akar-i abangke, dak Long-e boundary wall ke alanglitum nangraplo, tengkane open stage hem ta nangraplo, lahai abang neli choklo. Bonsitame lapu abang nanglelang, nelitum bikhe koi akar-i nai abangke nangtum nangpajithang ponson te lahelo. La nelitum akar-i abang laso kardom kardiji aphan, kethok kejirji aphan, chirung cherek lok ta inglong arat nangtum un-edet. Lasi council along pen asabak MP MLA atum ta aning mathara nangrapji bon pusi nelitum aningkanvang ta chingkidun bom, non kedamtang election ahut ta nelitum ko-an kachepadukdun, la ta nelitum thalang thalang pusi pubom non ta arni vangvelang. Amatsi nelitum abangke kesung abangke penang kasiksak do. Chirung cherek amatsi nelitum atem atarik pute nelitum hot thek sudah diti. Sorkar banyo jasa abang nangkerap do puson te nelitum atarik mute nelitum thik hei. Thekji. Lasi non ne ko asapso atarik ke thik chong thik chong ke la sorkar atum nangkerap abang avedet, anke ingdeng 38 an tanglo pulote sorkar ta nangchini pubon pusi nelitum chini. Nelitum matha dam. Tame non ta sorkar atum ke nangchini pinang non ta. Nelitum aphan ke. Tangte bangso Long-e aphan. Laso apot karcho nangkok mene ke lason lo sar atum ho. Nelitum keso ke-un-e ke hala Long-e Sarpo lo he. Amatsi lodep uche along nangchethanlo. Nephan ta nardom nardi pon nangji, banta bohot nepi pon nangji, mansa nepi pon nangji. La-an jongsi nephan mansa nepi pon, banta bohot nepi pon, nem rakom nangpi pon pulo tangte longri longpat havar hapat ta nelitum ke ansi ne nangrai ponji, ba ne nangpangtang ponji, okol nangtum Long-e aphan ta kali, lake or Karbi Anglong aphan ta nelitum nangraiji pusi alangli kachechak do. Lapen non damtang anke nelitum la pine lihin lihin lason lapen pusitame Phu Long-e Sarpo dung nong char chungdung le kero alam kali, non ma ke penang avarsai nangkerap do. Tangte nanglitum labangso. Itum karcho pon mene ke keso ke-un-e alo ajoine pensi itum ke. Hanve ta la Long-e Sarpo amat lo lake dak athan lo he. la klem ik pon iklo. Anpen ke laso along bad baki athan adung are ke havar athan ta ponlo. Pen ako sonni sonthom athan athili la chepangtang ponlo. Ako la Long-e Sarpo amei ke lake, Long-e Sarpo amei lake nar karkli nang akabang kalilo lake puthe nar dom pon nangji, nar cho pon nangji. Nephan ta nangki pon nangji. Sonsi pulo nephan ta nangki pon pulo tangte ne nangrai ponji. Mane ta nangcherap dunji pusi alangli chechaklo. Lasi netum chingki chethan ponlo. Man peng ta pi pon bomlo. Peng non damtang anta abang kerai pon ta dolo. Lasonlo sar atum. Netum angthek kechelong dam abang ke ningkan isi pen niphong. Laso si chorklidet pulo tangte keso ke-un-e ta asap komche titi. Pen kechoklem chodam amung ta asap meche titi. Kedamtang ahut netum gari ave, motor ave, ali ave, buduli ave. Setame mane CEM, EM atum nangkerap ta kalilo. Pen sakori bakori ta avedak ke. Mon tame laso arnam atum aphan kachingki ajoine pensi non gari dolo, motor dolo. Chili ar-e ta non dolo. Pen osomar ta, ove chingthur ta penang an non dolo. Pen ke ketok lang amo ta non penang an. Laso asai kedeng pon alamthe abang ke, nelitum la Thonglong-e, laso hong la Thong Nokbe abang, longri longjon hot pot kaphuri kejui ahut, hadak alangli inut Nokbe Sarpo, Thong Nokbe amatsi la long-e ke-itikang do. Lasi laso along-e, along-e ta lahelo. Alangli inutvet ajakong pensi kake-e, non temun kevang, arni kejang, chikli kevang, tak pupe, darde phong chingki klong do. Lang netum aphrang chinine, sitame non aphi an ke netum ludep uche arjulo, amatsi ladak ardom nangji pusi thanlo. Ludep along pen, lasi ahoklo, laso ardom dia ko ke netum ladak Longpi asor, Longpi havar kedo atum, kesung penang an do, keso kethi pen chenglok, kecho longle, kejun longle, lahei ta penang an do, bor-i, ta nelitum bor-i pensi la sarbangpho ta nelitum do, irong na kali, rong na kali, netum rongpho angbong an, chingvaisi laso arnam abang ludep along nangdun, lasi nelitum ardomlo, laso kardom pen ke non ke rong ta jaso klarmuchot asonsi nelitum kethurlong. Lasi nelitum lake ardomver nangkoklo. Ardomver nangkoklo. Lasi non kedamtang pusitame ho la MP sar amat ta alangli vote kethurteng ahut amat ta dak Longpi along alam do chinisi alangli vang dak alam tolong tikang, pen alangli ta vote tahai berlo, non anta MP theklong si do hala ta. Lasi la netum aphan det le laso arnam nangkerai kali, lake kadokave aphan ta kerai arnam lo, athe lake Thong Nokbe si ke-itikang along-e, amatsi laso thong ajakong si dokoklo, lasi kadokave hala heloving asor pusitame dak Long-e akengri nangchardom longte isi ajakong kelong pon do asonsi theklong. Lasi netum lake aningkanvang sitame netum ardomver nangkokji. Amatsi jo la non ason kardom kardi pusitame rat chetongpo kedo kethak adim hala EM sir, MP sir nangraplo, hala hei ahem lahei boundary anta nangraplo mesenlo. Sita ako non netum chuniri kangtung abang ke lason kedo kethak ta kesung ho do kubu ahem mayong te ho. Step abang ta ako EM atum, CM atum kanghon pen nangrap asonte pusi netum neli la pini dak kardom akurusar neli helo, neli men ke Basan Terang Mutiar. Lasi neli si la kachiningri ngasu hala CM, EM.